Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Nama Badu. Pertama-tama ngatur kenuhun kasadayana ibu-ibu parantos sumping kana uleman eta yaitu bagian tina kewajiban ibu-ibu ngiringan pertemuan kelompok atau nasi yang disebutkan P2K2. Sasi payu, sasi kapengker urang ti payu ngabahas memahami jumlah pemasukan dan pengeluaran. Nah, karasan ayeuna teh urang menuju ngabahas modul pengelolaan keuangan dan rencana usaha. Nah, sekarang kita masuk ke langkah 3 yaitu menyusun anggaran. Nah, perlu ibu ketahui, menyusun anggaran kita harus paham dulu mana yang masuk kepada kebutuhan dan mana yang masuk kepada keinginan. Supaya kenapa harus seperti itu? Karena pas di langkah 2 di sana ada contoh bahwa si Ibu Lili ini ketika dijumlahkan pengeluaran dan pemasukan dan pengeluaran itu pengeluarannya terlalu banyak sehingga menghasilkan min ya. Nah, karena kemarin sudah kita memahami, sekarang kita menyusun anggaran. Nah, saya pengen nanya sama ibu-ibu, mana yang termasuk kebutuhan dan mana yang termasuk kepada keinginan. Nah, ibu cukup nanti kalau misalkan saya sebutkan pengeluaran, nah ibu kalau misalkan masuknya kebutuhan cukup dengan angkat satu tangan ya, berarti seperti ini. Nah, kalau misalkan masuknya ke keinginan berarti ibu tinggal ngangkat 2 tangan seperti ini. Nah, saya pengen nanya sama ibu, jadi jangan sambil bicara ya, cukup dengan angkat tangan saja. Mana yang masuk ke kebutuhan dan mana yang masuk ke keinginan. Kalau kebutuhan berarti angkat tangan 1 tangan, kalau keinginan berarti angkat 2 tangan. Nah, sekarang pengeluaran bayar listrik masuknya ke, nah berarti itu masuknya ke kebutuhan. Karena kalau misalkan kita tidak membayar listrik, di rumah kita akan padam ya. Terus uang jajan itu masuknya kemana? Nah betul ya, jadi masuknya ke keinginan. Nah, kata tadi itu bisa masuk ke kebutuhan, bisa masuk ke keinginan. Kebutuhan kalau misalkan anak kecil ya, contohnya anak kecil ngerengek-rengek pengen uang jajan ya, itu kan bisa dipaksakan gitunya, bisa nyebutkan tetep kudu aya gitu, makanya eta masuknya ke kebutuhan. Terus bisa masuk ke keinginan kalau misalkan ayeuna buat anak-anak yang sudah dewasa ya, jadi bisa ditahan gitulah. Terus bayar utang itu masuknya apakah kebutuhan atau keinginan? Iya betul Ibu Alik, jadi itu masuknya ke kebutuhan ya, masuknya ke kebutuhan. Terus di sana ada lagi tas sekolah baru, itu masuknya kemana Ibu Alik? Keinginan ya. Kenapa masuk ke keinginan? Karena keinginan si anak Ibu saha tadi teh? Ibu Juminten, si anak Ibu Juminten teh tos ngagaduheun tas nate masih kene bisa dianggo, makana upami anak hoyong tas anyar aya keneh tas anu lama masih kene bisa dianggo, jadi masukna ke keinginan. Terus aja sakitu panginten tah, jadi urang kedah tiasa ngabedakeun mana anu masuk ke kebutuhan, mana anu masuk ke keinginan. Salajengna
supaya ayeuna pengeluaran seimbang antara pemasukan dan pengeluaran, makanya orang kudu bisa nahan keinginannya. Jadi kahayang orang kudu bisa ditahan heula supaya engke seimbang antara pemasukan sareng pengeluaran. Nah, sesudah kita mengetahui yang termasuk kebutuhan dan keinginan, barulah kita menyusun anggaran bulanan. Ieu bulanan masukna upami misalkan ayeuna kaum gaji masukkeunana ke bulanan. Jadi upami misalkan ayeuna masukna ke bulanan, berarti kudu nyiapkeun amplopnya. Jadi sabaraha amplop, misalkan uang makan masuk ke uang makan. Jadi aya amplop makan, aya amplop jajan, aya amplop kangge pinjaman, terus aya amplop kangge anu sanesna lain-lain. Tah berarti eta masukna upami anu bulanan kitu mah ngangge amplop. Benten deui sareng anu ngangge sareng penghasilan harian. Tah eta harian mah masukna teh kana kas negara. Kas hariannya, jadi kas harian pendapatan sabaraha, pemasukan sabaraha, dicatat di dinya teh supaya naon, supaya engke katinggal naha urang teh kelebihan atau kekurangan. Upami misalkan ayeuna kekurangan, berarti dievaluasi deui di hari anu kaduana. Oh berarti urang teh keinginan urang ya anu masih kene kudu ditekan teh gitu, supaya henteu, supaya antar pemasukan sareng pengeluaran teh saimbang kayak gitu nya Bu. Tinggal di ieu nya dina flipchart 1B. Flipchart 1B didinya aya pendapatan Ibu Lili 240, pendapatan Pak Rusli 900, penerimaan dari bantuan PKH 450, terus penerimaan dari BPMT 110. Bisa? Nah, pengeluarannya uang jajan, uang jajan Dewi, uang jajan Agus, terus susu Ita, tabungan Dewi, tas Agus, belanja harian, terus telur, beras, perlengkapan mandi dan cuci, gas, listrik, terus bayar utang, arisan kelompok, arisan PKK, pulsa Pak Rusli, dan rokok. Nah, jadi di sana bisa dibedakan mana yang masuk kepada kebutuhan dan mana yang masuk kepada keinginan. Jadi nanti upami misalkan ayeuna can nyampe di akhir bulan orang ulang utamakeun heula anu keinginan tapi utamakeun heula kebutuhan. Jadi kesimpulanana tina anu tina menyusun anggaran ieu teh supaya antara pemasukan dengan pengeluaran itu seimbang, kade ibu-ibu teh kudu disusun anggaran tehnya. Anggaran rumah tangga teh di keluarga teh terus didilkeun jeung keluarga teh, jeung si bapak teh. Pak, bapak teh tah ayeuna mah daroko teh lebetkeunana kana keinginan. Nya kana keinginan ayeuna mah sok atuh minimal ulah naon teh tina sahari teh ulah sabungkus, setengah bungkus atuh lamun misalkan teu bisa ngeureunnan mah soalna eta masukna kepada keinginan. Tah jadi upami misalkan ayeuna geus sepakat dina eta anggaran geus disahkeun jeung keluarga, baik bapak atanapi ibu sareng anak-anak, engke moal aya deui anu ngaranna dina anggaran eta teh kekurangan, nu pasti mah bakal aya kelebihan. Upami kelebihanana entos aya, baru keinginanana dilaksanakeun. Kitu panginten kasimpulanana, hatur nuhun panginten anu tiasa ku abdi didugikeun dina waktos ayeuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap.